Añár iman nan sahabaye keram ókkolor imanor sáñte mil asé né náki nái? Yián buzíbolla alamot fañstánottú hoón giyói? Ek nombor, Allar nam fúnonor fore fore dilor mazé hafani sócti diyon, dákka lagon. Dui nomboror mazé Kurane Kerimor telawot fúnte bála lagon. Tin nomboror mazé Allar uore hámica tawakkul goron. Sair nomboror mazé nomazore kayem goron. Ó duniyar musolman, mobail zatiyo ze mobail asé, mobail, e mobail musolmanor toiyari no, kafer ókkolor toiyari, yuhudi ólor toiyari. E musolmanor imanore kengori óre ek dinor bútore, ek macor bútore kibabe musolmanor iman dóngco gorí óre beggúnore kafer bana za, mucrik bana za, yuhudi bana za, nasrani bana za, in beggúnore matát rakí óre e boddin ókkole mobail toiyari goijjé. Añárar bútore kissú manúic ókkole mobail diyóre nek amol gorér, bála amol gorér, ar kissú manúic mobail diyóre háraf amol gorér. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kissú manúic mobail diyóre Kurane Kerimor telawot gorér, kissú manúic e mobail diyóre kitab telawot gorér, mosala telawot gorér, mosala zikir gorér, mosala yadgari gorér, mosala boyan gorér. E mobail diyóre kiyó Kurane Kerimor telawot gorér, Kurane Kerimor tofsir boyan gorér. Ar kissú manúice e mobail diyóre nizor iman ziyán asé yíanore fatla banar né náki no banar? Komzur banar. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e mobail toiyar goijjé de musolman ókkolor iman dóngco goríbar niyote mobail toiyar goijjé. Kissú manúic mobail diyóre nek amol gorér, suwab amol goríbar házor suzuk ór. Ar kissú manúic zodi nizor iman háronor torika zodi aññí edde dóri táikki de óile musolmanor maiyafua morotfua, ó fordar añçale musolmanor maiyafuain ól, aññí eddonor bútore en en kissú duniyar zominor mazé boddin ókkole abickar gorí diyóre raikké, ze abickar goijjé de, toiyar goijjé de jinis aññí eddone góror bútore baire estemal gorír, yían diyóre honódin aññí bála hamor mikká aguwai aidde no dekír, bála hamor mikká bori zaidde no dekír, bála hamor mikká bicí zayet ódde no dekír, hámica aññí eddonor bútore tonozzulor alamot faa zar né náki no zar? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, yían buzáibolla saidde, boddin ókkole ze jinis yíanore ze moksode toiyar goijjé, ze uddecco loiyóre toiyar goijjé, e boddin ókkol uddecco yíanor mazé kamiyabi hásil gorér né náki no gorér? Aññí eddone musolmane mosjid toiyar goijjé, mosjid abickar goijjé, musolman ókkole Kurane Kerimor telawot, Allah pak Robbul Alamine Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome aññí eddone borabor foóñsai diyé. Sahabaye keram ókkole Kurane Kerimor telawot aññí eddone borabor fúnai diyé. Aññí eddone Kurane Kerimor telawotor torjoma buzír, torjoma forir. Aññí eddone mosjid diyóre kamiyabi gorídde dehá no zar, modrasa diyóre kamiyabi gorídde dehá no zar, moktob diyóre kamiyabir mikká zaidde dehá no zar. Añárar moktobottú hozon muhaddis boner, modrasattún hozon hakiki muhaddis boner, moktob nurani efzahanattún hozon hafez uçer, hozon mufti saf uçer de dehá zar. Kintu yuhudi ókkole abickar goijjé dintún din din boddin ókkol musolman ókkolor dormo tek gorédde asé né náki nái? Kiyal goríkka. Musolman ókkole ziín abickar gorér, musolman ókkole ziín duniyar zominor mazé nolej ókkol toiyar gorér, duniyar zominor mazé musolman ókkole ze jinícore buwái diyóre musolmanor imanor torika, imanore mozbut banaibólla sar, iínor mazé kamiyabi ódde dehá no zar. Tin din nagiyé, tin dinottún aiyóre tin din foijjonto matát tufi raikké, erfore thikka cúdu górot nái de no, cúdu fezot nái de no, ekebare farattú dóñzi giyé de thikka ibá. Farattú dóñzi giyé de tin dinor fore. Tin silla hári aiccé, kintu nesabi silla jari no rakónor harone Allar banda aste aste, aste aste emon gumrar rastar mazé zargói, ibar hañsé toboligi sáti zali foijjonto besa kinat táke, tarforeyó gasto goitte goitte itarar hotá no fúner. Endilla bout sáti ól asé náki nái? Bout moulana sáb kurda gat di dos, ki hoó de, doura hádis fas gorí félaiye. Kintu mosóidor mikká mutuwajjo no, mosóidor mikká uñito no foredde bout moloi ól asé náki nái? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, musolman ókkolor morkozottún manúic toiyar ór, toiyar óiyore manúic íba limit wala boni giyói, limit sára noó. Hotodin foijjonto aññí tobligor kúcbu yíanore zari raikkóm, Madrasattún alem bair óiyore limit wala boni giyói, añár gaar mazé hotodin foijjonto kurta ibá raikkóm, erfore bikacor duan kúliyore kurta keéne baiththá gorí felaiyóm, erfore bodduanot boiyore kurta keéngorí baiththá goríyore genzi gaat diyore boiccúm. Manúic ibár madrasar kúcbu ziyán asé yían limit wala boinné né náki no bone? Unlimited no, moot foijjonto no, yíanor ekkán cómoi bair gorí felaiyé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, omuslim ókkol ze jiníccán loiyóre pitibir zominor mazé manúicor iman nosto goríbolla bóliyore toiyar boni giyói, manúic ibá zetukkún foijjonto kamiyabi hásil no, totukkún foijjonto no hái no loi, fattór háiyore oin hái añára agi óliyo, Kiristanor dawot dedde ibá dawot diyar mazé asé né náki nái? Soler beggún dawot, ekkáno bad nái. Ítara ziyán gorí yíanor mazé kamiyabi dehá. Ar añára ziyán gorí yíanor mazé kamiyabi dehá zailé kamiyabi íba hoddin no zagói, íba lamba cómoi wala no bone. Kiyá? Añárar iman ziyán asé yían sahabaye keram ókkolor imanor sáñte ki no ódde tolla de, mozbut no ódde tolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, ó maa, onor bútore ze ekkán imanor moto Allah taala boro doulot diye, e iman yíanore cúdu 500 tiañ diyore besa kina no goijjó, cúdu uggúa tormus diyore besi no felaiyó, e 500 tikka iman banai no felaiyó, hánar feketor bútore onor iman yían fúañre besi no felaiyó, onor iman yían 10,000 tiañ, 10,000 tiañ, 15,000 tiañ, 7,000 tiañ, 8,000 tiañr bútore onor iman yíanore hosori diyore rasta rasta no baraiyó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze iman basaibar niyote aññí edde e zomin yíanor mazé sofor goríyore aigiyói, musafer boni giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ze iman mozbut goríbolla, ze iman taza goríbolla, aññí edde zomin ekkán bad diyore arekkán zominor mazé aiyóre foóñsi giyói. E zomin yíanor mazé aiyóre zene endilla hono añár duara amol sader no, ze amolor mikká tagai tagai ulamaye keram ókkol fotowa dit fare, manúic ibár iman ziyán asé yían komzur boni giyói, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde duniyar zominor modde Yuhudi ókkole abiskar goijjé, Kiristan ókkole abiskar goijjé, omuslim zati ókkole abiskar goijjé de jinícore zodi aññí edde torojji diyore, ahératoré zodi fissá rakí felai de, ehón musolman kiyór muhtaj? Kaferor muhtaj. Homai diyore beggúnottú andolonot lama foijjé de né? Homai diyore beggúnottú andolonot lama no fore, misil gora no fore? Misil hoçé gorí de? Omuslimor dorbarot. Goráiyo forer, noóile uaicce táiban. Tóile muhtaj har óiye? Omuslimor, kaferor muhtaj óiye. Añárar amolor harone añárattú kaferor muhtaj ówa forer. Kintu sahaba ókkole zindigi ba sahabar kissú amol zodi añárar bútore aní faridde óile, Allaye fura duniyar kafer ókkolore mumin muminat ókkolor muhtaj banai dibo, subhanallah. Fura duniyar kafer ókkolore musolmanor muhtaj banai dibo, musolmanor mikká zukai dibo Allah taala. Kintu ehón musolman kaferor mikká zukiya, kaferor mikká muhtaj, añárar bútore ki wala zindigi nai de ze? Sahaba wala zindigi nai. Ebar aiyé sahaba wala zindigi hondilla? Hazratul Allama Al-Háfez Ibnul Qayyim Al-Jauziya rahmatullahi taala alaihi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa bonain ól, aññí edde onor bútore zodi sahabaye keram ókkolor fañskán zodi amol zodi aññí edde onor córilor mazé milai fari, aññí edde onor zibonor mazé zodi sahabaye keram ókkolor fañskán amol milai fari, lagai fari, Allah pak Robbul Alamin musolman bortoman cómoi soledde musolmanoré yó ze zagar mazé kodom dibo, zaga yíanoré yó musolmanor kobzat aní dibo, alhamdulillah. Ehón añára mari hái, ferecani, musibot uthá ki harone? Añárar bútore sahaba wala kamil zindigi nai de tolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, e sahaba wala zindigi zodi aññí edde one banaito saidde óile, sahabaye keram ókkol pitibir anase kanase dure, fura duniyar anase kanase ze zagat giyé zaga yíanore musolmanor kobzat aníyore, fota goríyore musolmanor hókumot jari goijjé. Hono zagar mazé kafer ókkolor samne matá noto gora no fore. Honó zagar mazé sóñço bana no fore, hámica matare uñsu gorí tákibar suzuk óiye. Allama Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi taala alaihi formar, ehónor zomanar mazé zodi e fañssán amol zodi aññí edde bútore aní faridde óile, Allah taala musolmanore takotwar banai dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, aññí edde onor moto iman ola no accíl, sahabaye keram ókkolor iman ziyán asé yían bóle mozbut accíl, subhanallah. Ek nombor amol, sahabaye keram ókkolor iman mozbut iman accíl. Ki iman accíl de? Mozbut iman, mozbut. E Lambacíya notun notun kemfot boiyónor fore mosóit zeéte bicí ói giyói, báñgi félaibolla, oçále hakku tará báñgi félaibolla hoór. Ebar zeéte musolmanore 500 tiya, 500 tiya dórai diyé, ebbar tuillat zaiyóre lamba dor kum marer goi de mosóit báñgi féladde, hoçé uçíyóre tuillat tuni ór uçí báñgedde. Iman nan hotiya diyóre besa giyé de? Cúdu 500 tiya di besa giyé. Iman ki 500 tiya niki? Hoó na ze? 500 tiya na, 5 lokkó tiya dile one iman diban honódin? Honókiye zodi 5 lokkó tiya de, tao to iman no dibo musolman. Zodi hakiki musolman ói de. Mosóit bicí ói giyé de, mosóit báñgi féladde cúdu 500 tiya lebar. Cúdu 500 tiya lebar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, onor iman yían 500 tikka iman no, 5000 tikka iman no, 5 kuthi 5 lokkó tiya, 5 miliyon wala iman no. Onor iman yían zodi edde hottún de, pitibir somosto sompot beggún zodi arek dhákottún de, tarforeyó imanor falla bari óibo, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, iman yían eto boro doulot, hono manúicoré zodi golattún zodi suri diyóre pitibir zominottú dóngco gorí félaibolla saádde óileyó, hono manúicoré zodi hoor kúliyóre zodi lenda funa banaibólla saádde óileyó, ek ran gura uggúar mazé bañdí diye, arek ran arek gurar mazé bañdí di, fáñt gorí siri félaileyó, tarforeyó imanor moto doulot yíanor besa no za, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, sahabaye keram ókkolor iman mozbut accíl, bicí mozbut iman accíl. Hatta ki dui gurar mazé duiyan théng bañdí diyóre, ek gura emmikká emmikká than diyóre musolmanor maiyafua, sahabiya maiyafuare fáñt gorí siri félaiye de foijjonto, tarforeyó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, e kalimaye toiyibar honódin ferot dibolla razi no, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu tái no, somosto farar manúic beggúne miliyóre hostor maddome zodi ret balur mazé zodi gór goráileyó, ottún fattór zafai dileyó, Hozorot Belal Habcir moto Allar uggúa cótto kato uggúa gulam, tarforeyó zobanottún ahad ahad cóbdo bóle bair gorát accíl, ahad ahad cóbdo ibáre bóle ferot no de, subhanallah. Yíanor nam óilde sahaba wala iman, mozbut iman. Proyozone dec yían tek gorái arek decót foóñsai dit faribó, wafes kaforor átot tuli dit faribó, tao la ilaha illallah honódin bad no dibó, incállah. Kintu añárar hálot sailé, añárar obosta sailé, din din añárar fuain buzí no fare fán gorí oinno dórmot zargói. Kéyal gorí no fare, zibá zargói, íte yó bála gorí buzí no fare de aññí hon dórmot así de honíyan. Ítar fucákor mikká sailé, íte mone hoó oinno uggúa dórmor mazé kodom uggúa mari di félaiye. Ítar lebasor mikká sailé, ítar sul haçar mikká sailé, ítar matá óite théng foijjonto sailé, ítar mosóidor mikká no aní sailé, tobligor birodita goráni sailé, alem ulamar muhálafoti goráni sailé, mosjid madrasar muhálafoti goranir mikká sailé, mone hoó ítar théng uggúa di félaiye, nauzubillahi min zalik. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, ek nambor sahabaye keram ókkolor amol, iman ziyán asé yían bóle bicí mozbut accíl, subhanallah. Iman bicí ki accíl ze? Mozbut. Imanor mozbutiyottú halaiyó noó, dolaiyó noó, rongaiyó noó, hé, ki hoó de, rongin noó, keéngorí buzíban? Imanor mozbuti one keéne buzíban? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, Sahabaye keram ókkolor zodi ek nombor amol zodi iman mozbut accíl, mozbut beci iman accíl, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua fordanocin maa boináin ól, añí donor bútore mozbut iman, sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman asé né náki nái, yián keéne buzíba? Allah taala kamel iman, mozbut iman buzíballa fañskán foijjonto torika dahái diyé, subhanallah. Hoán torika dahái diyé ze? Yad goríban, age fúnileyó abar yad gorí mukhosto goríban. Añár iman, onor iman, sahabaye keram ókkolor imanor sáte milibálla hoán torika asé de? Fañssán torika, fañssán torika. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor onor bútore kamel iman, sahaba wala iman, sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman asé né náki nái? Yián buzíballa ek nombor torika dahái dedde. Allah taalar yadgari gora zadde óile, jonnot jahannamor yadgari gora zadde óile, ó bonda, onor kolbor bútore zodi uggwá dakka lagedde óile, córilor maze hafani cúru ói zargói de óile, Allar nam fúnonor fore fore, ó bonda, onor iman ziyán asé yián bóle sahaba wala imanor moto mozbut iman boinne, alhamdulillah. Kiyór moto? Sahabaye keram ókkolor moto. Ebar aiyí mere muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman bonibálla ek nombor corot, Allar nam fúnonor fore fore, maikor maze muazzin sábe azan dedde, Allahu Akbar, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Namazor mikká aiyó, kamiyabir mikká aiyó. Allah sobse bada hai. Pitibir zominor modde za kessú asé, somosto beggún mahluk, Allah pak Rabbul Alamin pitibir somosto beggúnottún aró beci boro. Allah, Allah cobdo mukóttu bair ór, muazzinor awaz duara Allahu Akbar fúnir añára. Kintu añár bútore zodi Allahu Akbaror azmot zodi honó torikale buzá no za, tóile onor bútore sahaba wala mozbut iman nái. Keéne buzíyum? Honó manúic zodi tas kéladde óile, zuwa kéladde óile, ó musolmanor morotfuain ól, zalot tákileyó, gudat tákileyó, ferat tákileyó, alot tákileyó, duanot tákileyó, bazarot tákileyó, añár Allar nam zettó onor hanor maze awaz duara fúnai dibo, ó bonda, onor somosto haz beggúnore estop diyóre Allah taala cobdo íbar mikká mutuwajjo ói zagói foribó, alhamdulillah. Ikká mutuwajjo ói zagói. Allar namor mikká mutuwajjo ói zagói foribó. Bout manúic ól asé, alhamdulillah, Allar nam fúnonor fore fore bondar somosto haz beggún bad diyóre Allar mikká mutuwajjo, subhanallah. Bout manúic zuwa kéladde eçe foijjonto asé. Zuwa kéloiya, cótoinna sifot, gale boiyóre zuwa kélat boiccí diri, kintu azan dile íba azanor ki der? Juab der. Kedit asé, azanor juab der. Zalot asé, alot asé, azanor juab der. Fordar bútore maa boináin ókkol azanor juab der. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hadisor modde asé, honó musolmanor maiyafua morotfua Allar dhak ziyán asé, azanoró zodi azmot goríyore zodi azanor juab diyore zodi azanor fore zodi dua foredde óile, Allar nobi formar, ó fordanocin maa boináin ól, manúic íballai buli kiyamotor maçor din cufaric goron nan añí nobir uore wajib ói giyé, subhanallah. وجبت شفاعته علي. Añár uore íballa cufaric goron nan wajib, lazem banai loiyé añí hámaha, bonda íballa jonnotot zaiballa cufaric goríyum, nobi hoiyé de, subhanallah. Tóile samainno azanor juab di, erfore dua fori suwab faila, Allar nobir cufaricor mustahik óile, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, en itihas asé, en wakiya, en gótona pitibir zominor modde asé. Hoóñijja matár mazé mattul tuillé diba, ar samnor mikká no ané, fisonor mikká félai diyé. Kuroil loiyóre zibá dargua siren, Kuróilore fisónor mikká félai diyé, samnor mikká no ane. Allar nobir sahabaye keram ókkol beggúnor bútore amol iín accíl, subhanallah. Allar nam fúnonor fore fore, Allar zikir gorónor fore fore, duniyar zominor mazé en tobligor murobbi ól asé, en alem ól asé, hókkani alem, dindar, forhézgar, mastor ókkol asé, zar bútore Allar dhor asé, Allar nam zikiror mazé aiyónor fore fore manúic íbar kezzún asé, iín bóle tiyai zagói, subhanallah. Allahu Akbar. Allah sobsaite boro, Allah sobsaite boro, Allah añí haz gorí de yíanottún aró boro. Añí ze hazot así, yíanottún aró boro Allah. E Allar, Allah cóbdor azmot zodi onor bútore aiyé de óile, Allah taala Kurane Kerimor modde ek nombor foricoy diyóre hoódde, "إذا ذكر الله وجلت قلوبهم." Allah taala bóle, banda íbar imanoré yó sahabaye keram ókkolor imanor moto mozbut iman banai diyé, alhamdulillah. Tóile sahabaye keram ókkolor ek nombor amol ki accíl de? Iman mozbut, mozbut iman accíl. Mozbut iman né náki durbol iman? Yián buzíbolla hoán alamot diyé de Kurane Kerimor modde fañssán. Fañssánottú ek nombor ki de? Allar nam fúnonor fore fore dilor mazé uggúa ki aiyón? Dhor aiyón. Dhor aiyé né, onoráttu aiyé de, dhor aiyé né ze? Azan dile ze hazor mazé asón, haz yíanottú aiyón goi, náki haz yíanottú loriyóre mosjidor mikká aiyón? Duainna zodi duanor mazé azan di baade mosjide ki faijje? Húdar kosom gorí hoóir, íbar iman sahabaye keram ókkolor moto iman mozbut no óiyo. Ofiswala, zoruri boitók sára, zoruri miting sára, azan donor foriyó ofisor mazé boi táki faijje, tuáñr iman ehóno kamel no óiyo, sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman no óiyo. Erfore dui nombor alamot, mere muhtaram dosto buzurgo, "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Dui nombor alamot, Kurane Kerimor zodi ayat telawot gora zadde óile, Kurane Kerimor awaz zodi íbar hanor mazé foóñsedde óile, mobailor maiddome óilok, telibicónor maiddome óilok, maikor mazé telawot gorér, háfeze Kuran ól, cóbina foredde Kurane Kerimor telawot gorér, mosjidor mazé imam ól Kurane Kerimor telawot gorér, hótib ól Kurane Kerimor telawot gorér, cóto cóto masum bacca ól Kurane Kerimor telawot gorédde, emon gótona asé, fordar añçále tar maa awaz fúniyóre matár mazé faní dhaliyóre maare hóñc gora foré, subhanallah. Maar dil kúci ói giyé de, ó Allah, 3 bosór, 4 bosór hefzahánor mazé nizor ortó hóros gorí fuaré fonná foraiyé de, e Kurane Kerimor telawot fúnibolla, aziya fúniyóre dilor mazé cánti aiyóre, cántir bihúc ói giyé de, bout maiyafuain asé. Mere muhtaram dustó buzurgo, bohú manúic Kurane Kerimor telawotor awaz fúni suk diyóre sukor faní bair ór. Ai Allah, sairgúa fañssúa foijjonto morotfua biyailam. Ó Allah, sairgúare hefzahánat dilam, madrasat dilam. Uggúa fuare háfeze Kuran banai no faillam, alem banai no faillam, Allah. Añár zibonor somfot beggún diyóre yó, tarfore yó uggúa fua háfez banaibólla sailam, no faillam. Aziya folanar fua maikor mazé Kurane Kerimor telawot gorédde, añár mone to no maner, dile to bordac no ór, en ken cúndor Kurane Kerimor telawot, subhanallah. E Kurane Kerimor telawotor bútore Allah en ekkán azmot raikké, muhábbot raikké, muhábbotor sáte fúnedde óile, íbar monor mazé zodi fúnte gom lagedde óile, muhábbot lagedde óile, Kurane Kerim telawot gorédde yián fosóndo lagedde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ó banda, tuáñr iman ziyán asé, yián mozbut iman boni giyé, alhamdulillah. Kurane Kerimor telawot fúnte ki lagon? Gom lagon. Yara mobail gaçi de Facebookor mazé, YouTubeor mazé, Heram Corifor imam sábor telawot aiccé, Abdur Rahman As-Sudaisor telawot aiccé, Cék Ayyub Al-Arkanir telawot aiccé, Cék Abdul Wali Al-Arkanir telawot aiccé. Añára telawot inor mazé onol diyóre no fúni, ekká than di zaigói, gan saiyum, filim saiyum, nasedde keéngorí saiyum, midiling baádde keéngorí saiyum, bela baádde, harmoni baádde keéngorí saiyum. E hotálla aññí edde onor iman ziyán asé, yián sáhaba wala iman no boner. Kurane Kerimor telawotoré muhábbot lage zodi fúnibar toufik ódde óile, fúnte gom lagedde óile, fúnte mone hoódde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "أولئك هم المؤمنون حقا." Allah taala manúic íbar imanoré bóle kamel mozbut iman banai diye, alhamdulillah. Hoón giyé ze alamot yá? Ek nombor, Kurane Kerimor ze Allah taalar nam fúinte dilor mazé gom lagon, dilor mazé torof hon, dhakka hon. Dilor mazé asmot foida hon, Allar nam fúnile, jonnot jahannamor hotá fúnile dilor mazé uggúa torof foida hon. Kurane Kerimor telawot fúinte gom lagon. Kurane Kerimor telawot goródde, gorát de ítarare fosóndo lagon. Kurane Kerimor telawot zentú bair ór, gór inore muhábbot lagon. Mosóid, modrasa, moktob, Furkani, hefzohánare fosóndo lagon. Yián ekkán tuáñr bútore iman mozbut de yíanor alamot, subhánallah. Erfor tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, onor iman ze sáhaba ókkole iman mozbut iman né náki durbol iman náki komzur iman, yián buzí de mone hoó de óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "وعلى ربهم يتوكلون." Hár ekkán jinícor mazé, hár ekkán amolor mazé, hár ekkán asbabor mazé, hár ekkán amolor mazé, hár etebare añárattún tawakkul raká foribó de ekmatro Allar uore. Tawakkul raikké de hár uore ze? Allar uore. Duniyar honó manúicore tawakkul no. Iín añára usila banai de, asbab thórai de, wasita thórai de, maddóm thórai de. Kintu asól malik hon? Allah. Fare de hone? Biya dibolla kessú nai, Allar hañsé hañder, zerfua biya dibolla. Kintu biyar tarík dibe, tarík félai diye, Allah kene kene bebosta gorí diye, subhánallah. Biyar aimma manúic, sikissá gorónor hóros nai, takot nai. Kene kene Allah taala 700 bosór zaiyóre sikissá gorí aibar bebosta gorí diye, subhánallah. Kessú nai gorónor modde, Allah taala hotát gorí Allar gaibottú bebosta gorí diye, alhamdulillah. Beggún fare de hone ze? Tawakkul hár uore táka foribó? Uáiccá rakí fare de hone? Fet borai fare de hone? Decót rakí fare de hone? Decóttu abar bair gorá de hone? Abar decór mazé foóñsaibo de íba yó hon? Allah. Hár etebare Allar uore tawakkul rakkón. E tawakkul ziyán asé yián, há, ekmatro Allar uore rakí faijjé de óile, Allah taala formar, bonda íbar kamel iman boni, kamel iman wala, sáhaba wala iman, mozbut iman wala boni giyé, alhamdulillah. Sair nombor, الذين يقيمون الصلاة. Ze somosto manúic ókkole nomaz fore de no, nomazore kayem gore. Ó duniyar musolman, nomaz fora ek jinis, nomazore kayem gora arek jinis. Cukkurbaror din beggúnor céce góliyóre beggúnor age ze manúic soli zargói, manúic íbattún zodi honókiye fusar gorédde óile, bonda hontú aiyór, íbaye muk kúliyóre hoóibo de, "Añí nomaz foriyóre aiyídde." Íbaye hoóibo de, "Añí nomaz fori aiyídde." Kintu nomaz kayem gorí aiyídde noó íba. Nomaz ekamotor bútore nomaz kayemor bútore fora asé, kintu forar bútore nomaz kayem nai. Allah Kurane Kerimor modde prai zagar modde nomaz kayem goríbolla hoó, "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، الذين يقيمون الصلاة، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة." Hár zagar modde nomazore kayem gorónor hotá asé, mere muhtarom dustó buzurgó. Nomazore kayem gorónor maana ki hoit faro né? Allar bonda bondi, maiyafua óileyo, morotfua óileyo, nomazor modde bóle tin dóronor amol faa za foribó. Ho dóronor amol ze? Tin dhoilla amol faa zadde óile manúic íbar nomaz yián kayem goijjé hoó zaibo. Ho dhoilla amol ze? Ek nombor, nomazor modde kissú jinis foroz asé. Ki asé ze? Foroz. Ar kissú jinis wajib. Ar kissú jinis sunnot. E tin dhoilla hás gorí foroz, wajib, sunnot, tin dhoilla amol zodi manúic íbar nomazor bútore faa zadde óile, tohón manúic íbar nomaz kamel óiye, manúic íbar nomaz kayem óiye, kayem goijjé hoó zaibo. Tohón Allah taala manúic íbar nomazor wasitaye Allah bonda íbar imanore bóle mozbut iman banai dibo, alhamdulillah. Nomaz ma foroz hoón? Bútore baáre foroz. Terowan hoóide no né? Cúdu muke gonile noóibo, íba añárattún amolor maiddome faa zaibo. Ehón zodi hoó, ek nombor foroz ki? Ze ek nombor, córil fakón, hoor fakón, nomazor zaga fakón, iín ekkán ekkán siriyal onuzai tuñí mukústo rakíle noóibo, nomazor mazé íba bastobayon gorá foribó. Aijja añár musolli uggúa, añárar mosjidor modde fottík din asóror nomazor fore taalim ói. Añí tákile fottík din taalim gorí. No tákile oinno ustador diyóre taalim gorái añárar madrasar mosjidot. Talim gorónor fore ekzone masala fusala de, "Huzur," hoóde, manúic uggúa aiccé, aiyóre hoóde hala hala moza hodónor bútore no óiyo biza, engori engori oñl diyóre fusí loiyé, erfore zaiyóre hoóde añár dhákottu hatare zai namaz fori félaiye hoóde. Íbar namaz óibo né? Manúic uggúa hoóde dhákaiya falla, garittú lami, soffúr soffúr ozu banai, théng no duwe, théng orottú oñl engori than diyé, hoóde añár dhákottu zai namaz foijjé, hoóde añáttu cók laiggé manúic íbar. Íbe moza finní de samrar moza. Ze samrar mozar ottú ki gorít fare? Mosa gorít fare. Ebabe oñlore nisottún, nisor oñlor íntun ikká thani loile bas ki óigiyoi? Mosa óigiyoi. Ehón íba to ín no zane, uggúa maincé ín dekír, íbattú kúb aib laiggé, "Huzur, no dui. Dúa fán goijjé de," hoóde, "Huzur. Kulibar dóre dúa fán goijjé gorí, añár dhákottu zai namaz foijjé, íbar namaz óibo né?" Aré hoóde. Córiyotor masala onuzai, musáfer ar mukim. Musáfer edde óile 3 din 3 rait foijjonto íbaye mozarore ki gorít faribó? Mosa gorí gorí tákit faribó. Kintu foóila bar dúiyore gola foribó de. Ozu banai théng oddó dúiyore moza. Esa samrar moza, ín dhañço dhañço moza. Ze mozar uottú faní bazile nise ki no, biza no. Éilla dhañço moza, samrar mozare mosa goille 3 din 3 rait foijjonto musáferolla ki asé? Ejazot asé. Mukó duibo, átó duibo, matá mosa goribo, abar théngani ki goribo? Ebabe ommikkattún emmikka, or mikka thani anibo. Mosa gore de. Ar zodi mukimot dile, mukim mani soforot giyé de no, eéñte asé, eriyar bútore asé, adinna mine górot asé, eé, bicí dure no za. Musáfer boni de durot no za. Endilla dóilla íballa 1 din 1 rait. 1 din 1 rait. Íba moza no kúliyore. Robaror moza, samrar moza ín no kúli, ottú ki gorít faribó? Mosa gorít faribó. Yían zuab donor fore, tohón fusár lodde Allar bonda. Tuman íbe hoóde añár dhákottu namaz foijjé, namazor niyot baindé de eçé, hoóde imam sábe bañdíbar age bañdí félaiye. Imam sábe bañdíbar age ki hoi félaiye? Allahu Akbar. Córiyotor masala, namaz óibo né? Namazor foroziyat, forozor bútore bare 13wán foroz hoódde eçé. Bútore ze foroz asé, eçé bútore ek nombor foroz ki ze? Tokbire tahrima hon ekkán asé. Tokbire tahrima zodi honó manúic no hoó de óile íbar namaz. Erfore tokbir beggún hoóiye, kintu cúrur gán no hoó, íbar namaz ek fúçai no óibo. Tokbire tahrima óilde foroz, bad baki tokbir óilde sunnoti tokbir. Tokbir entekaliya hoó córiyotor bácai. Ek zagattún arek zaga, ek háibotottún arek háibotor mikká, ek obostáttun arek obostár mikká, rukúttu sójida, sójidattú rukút. Iínoré tokbir entekaliya, iínoré sunnot tokbir hoó. Ar Allahu Akbar hoiyóre zibá imam sábe bañdé, éçe fúañre fore muktodittún hoónnan foroz. Kintu muktodittún hoó foribó de imam sáfor fore fore. Imam sáfor fore fore lagaiyóre. Kintu imam sáfor age zodi tokbir hoói félai de óile, tohón íbar nomazsán ar imam sáfor fúañre nomaz sóhi no óibo. Íbar nomazsán har fúañre no óibo? Imam sáfor fúañre sóhi no óibo. Tokbir tahrima faa no zar. Ana iqtadaitu bihazal imam. Añí imamoré iktida goillám. En hoiyóre niyot mari táikko de beggún haroré tuli diyo? Imamoré. Toi imamoré tuli dibolla, imamor rosí dóra foribó. Toi imamor rosí dóri faribá de imame Allahu Akbar hoói baade hoilé. Ar imame Allahu Akbar hoibar age zodi hoi félai de óile, tóile one imamor rosí no dóro, onor nomaz yián sóhi óito no. Bout kissú foroz ókkol asé, foroz ín one adai no gorí, imam sáfe gorédde, imam sáfororé sum mari boi táikko. Toi imam sáfororé sum mari boi táka ótte sóhi óibo, zeéñtte imam sáfor nomazor mazé tuñí tákile. Ar tuñí de imam sáfor nomaz eto sójida dito laiggó, hé, ki hoó de rukú dito laiggó. Asól foroz ziyán asé yián nosto gorí rukú dile sójida dile ar honó ham no óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, nomazor bútore tin dhoilla amol, foroz amol, wajibat amol, sunnot amol. Ín beggún zodi thík táke de óile, onor nomaz ziyán asé, e nomaz yíanoré kayem goijjé hoó zaibo, ar noóile nomaz foijjé hoó zaibo. Endilla gorí nomazoré kayem goijjé de óile Allah taala Kuranot formar, "الذين يقيمون الصلاة." Ze somosto musolmanor maiyafua morotfua nomazoré kayem goríyo, Allah taala manúic inor iman ziyán asé, yíanoré bóle hakiki iman, mozbut iman banai dibo, alhamdulillah. Tóile añár iman nan sahabaye keram ókkolor imanor sáte mil asé né náki nái? Yían buzíbolla alamot fañstánottú hoón giyói. Ek nombor, Allar nam fúnonor fore fore dilor mazé hafani sristi on, dákka lagon. Dui nomboror mazé Kurane Kerimor telawot fúnte bála lagon. Tin nomboror mazé Allar uore hámica tawakkul goron. Sair nomboror mazé nomazoré kayem goron. Fañs nomboror mazé, "ومما رزقناهم ينفقون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, ze hono kiyó Allar rastar modde beci beci sodka gorit fare, sodkar hát zodi bar bar kúli dit fare de óile, Allar rastar modde hámica sodka goronor zodi obbác banai fare de óile, Allah taala manúic íbar iman ziyán asé yíanoré sahabaye keram ókkolor imanor moto mozbut hakiki iman banai diye, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde bútore mozbut iman, sahaba wala iman asé né náki nái? E fañssán amolor modde saf dile aññí edde buzí faijjum, e iman yían mozbut iman náki komzur iman. Iddúror modde za buijjí, iddúr loire añára aññí nize fotuwa dit farit né, añár iman ziyán asé yían durbol. Nauzubillahi min zalik. Añára aññí hoidde fañssán amolor mikká tagai, fañssán amolor mikká sai, añár iman ziyán asé yían komzur. Etolla zeçe zeçe mere muhtaram dustó buzurgó, kafer ókkolor muhtaj sára ar kissú nái. Kafer ókkolor sámne bar bar moglub sára ar kissú dahá no zar. Kafer ókkolor sáte mukabalar mazé zitidde dahá no zar. Kafer ókkol ziyán goittó sar, yíanor mazé kamiyabi hásil on né náki no on? Ó duniyar musolman, mobail zatiyo ze mobail asé, mobail, e mobail musolmanor toiyari no, kafer ókkolor toiyari, yuhudi ólor toiyari. E musolmanor imanore kengori ore ek dinor bútore, ek macor bútore kibabe musolmanor iman dóngco gorí ore beggúnore kafer bana za, mucrik bana za, yuhudi bana za, nasrani bana za, in beggúnore matát rakí ore e boddin ókkole mobail toiyari goijjé. Añárar bútore kissú manúic ókkole mobail diyóre nek amol gorér, bála amol gorér, ar kissú manúic mobail diyóre háraf amol gorér. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kissú manúic mobail diyóre Kurane Kerimor telawot gorér, kissú manúic e mobail diyóre kitab telawot gorér, mosala telawot gorér, mosala zikir gorér, mosala yadgari gorér, mosala boyan gorér. E mobail diyóre kiyó Kurane Kerimor telawot gorér, Kurane Kerimor tofsir boyan gorér. Ar kissú manúice e mobail diyóre nizor iman ziyán asé yíanoré fatla banar né náki no banar? Komzur banar. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e mobail toiyar goijjé de musolman ókkolor iman dóngco goríbar niyote mobail toiyar goijjé. Kissú manúic mobail diyóre nek amol gorér, suwab amol goríbar házor suzuk ór. Ar kissú manúic zodi nizor iman háronor torika zodi aññí edde dóri táikki de óile musolmanor maiyafua morotfua, ó fordar añçale musolmanor maiyafuain ól, aññí eddonor bútore en en kissú duniyar zominor mazé boddin ókkole abickar gorí diyóre raikké, ze abickar goijjé de, toiyar goijjé de jinis aññí eddone góror bútore baire estemal gorír, yían diyóre honódin aññí bála hamor mikká aguwai aidde no dekír, bála hamor mikká bori zaidde no dekír, bála hamor mikká beci zayet ódde no dekír, hámica aññí eddonor bútore tonozzulir alamot faa zar né náki no zar? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, yían buzáibolla saidde, boddin ókkole ze jinis yíanore ze moksode toiyar goijjé, ze uddecco loiyóre toiyar goijjé, e boddin ókkol uddecco yíanor mazé kamiyabi hásil gorér né náki no gorér? Aññí eddone musolmane mosjid toiyar goijjé, mosjid abickar goijjé, musolman ókkole Kurane Kerimor telawot, Allah pak Robbul Alamine Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome maddome ayat dono borabor foóñsai diye. Sahabaye keram ókkole Kurane Kerimor telawot ayat dono borabor funai diye. Ayat done Kurane Kerimor telawotor torjoma buzir, torjoma forir. Ayat done mosjid diyóre kamiyabi goridde dehá no zar, modorasa diyóre kamiyabi goridde dehá no zar, moktob diyóre kamiyabir mikká zaidde dehá no zar. Añárar moktobottú hozon muhaddis boner, modorosattún hozon hakiki muhaddis boner, moktob nurani efzahanattún hozon hafez uçer, hozon mufti saf uçer de dehá zar. Kintu Yuhudi ókkole abiskar goijjé dintún din din boddin ókkol musolman ókkolor dormo tek goredde asé né náki nái? Kiyal goríkka. Musolman ókkole ziín abiskar gorer, musolman ókkole ziín duniyar zominor mazé nolej ókkol toiyar gorer, duniyar zominor mazé musolman ókkole ze jinícore buwái diyóre musolmanor imanor torika, imanore mozbut banaibólla sar, iínor mazé kamiyabi ódde dehá no zar. Tin din nagiyé, tin dinottún aiyóre tin din foijjonto matát tufi raikké, erfore thikka cúdu górot nái de no, cúdu fezot nái de no, ekebare farattú dó azi giyé de thikka ibá. Farattú dó azi giyé de tin dinor fore. Tin silla hári aiccé, kintu nesabi silla jari no rakónor harone Allar banda aste aste, aste aste emon gumrar rastar mazé zargói, ibar hañsé tobligi sáti zali foijjonto besa kinat táke, tarforeyó gasto goitte giyé de ítarar hotá no fúne. Endilla bout sáti ól asé náki nái? Bout moulana sáb kurda gat di 10, ki hoó de, doura hádis fas gorí félaiye. Kintu mosóidor mikká mutuwajjo no, mosóidor mikká uñito no foredde bout moloi ól asé náki nái? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ól, musolman ókkolor morkozottún manúic toiyar ór, toiyar óiyore manúic íba limit wala boni giyé, limit sára noó. Hotodin foijjonto añí tobligor kúc boyanore zari raikkóm, madrasattún alem bair óiyore limit wala boni giyói, añár gaar mazé hotodin foijjonto kurta ibá raikkóm, erfore bikacor duan kúliyore kurta keéne baittá gorí félaiyóm, erfore bodduanot boiyore kurta keéngorí baittá goríyore genzi gaat diyore boiccóm, manúic ibár madrasar kúcbu ziyán asé yían limit wala boinné né náki no bone? Unlimited no, moot foijjonto no, yíanor ekkán cómoi bair gorí félaiye. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, omuslim ókkole ze jiníccán loiyóre pitibir zominor mazé manúicor iman nosto goríbolla buliyóre toiyar boni giyói, manúic ibá zetukkún foijjonto kamiyabi hásil no, totukkún foijjonto no hái no loi, fattór háiyore oin hái añára agi óliyo, Kiristanor dawot dedde ibá dawot diyar mazé asé né náki nái? Soler beggún dawot, ekkáno bad nái. Ítara ziyán gorí yíanor mazé kamiyabi dehá. Ar añára ziyán gorí yíanor mazé kamiyabi dehá zaileyó kamiyabi íba hoddin no zagói, íba lamba cómoi wala no bone. Kiyá? Añárar iman ziyán asé yían sahabaye keram ókkolor imanor sáñte ki no ódde tolla de, mozbut no ódde tolla. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ól, ó maa, onor bútore ze ekkán imanor moto Allah taala boro doulot diye, e iman yíanore cúdu 500 tiañ diyore besa kina no goijjó, cúdu uggúa tormus diyore besi no félaiyó, e 500 tikka iman banai no félaiyó, hánar feketor bútore onor iman yían fúañre besi no félaiyó, onor iman yían 10,000 tiañ, 10,000 tiañ, 15,000 tiañ, 7,000 tiañ, 8,000 tiañr bútore onor iman yíanore hosori diyore rasta rasta no baraiyó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze iman basaibar niyote aññí eddúne e zomin yíanor mazé sofor goríyore aigiyói, musafer boni giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ze iman mozbut goríbolla, ze iman taza goríbolla, aññí eddúne zomin ekkán bad diyore arekkán zominor mazé aiyóre foóñsi giyói. E zomin yíanor mazé aiyóre zeno endilla hono añár duara amol sader no, ze amolor mikká tagai tagai ulamaye keram ókkol fotowa dit fare, manúic íbar iman ziyán asé yían komzur boni giyói, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí eddúne duniyar zominor modde Yuhudi ókkole abickar goijjé, kiristan ókkole abickar goijjé, ó muslim zati ókkole abickar goijjé de jinícoré zodi aññí edde one torji diyóre, akérotoré zodi fissá rakí félai de óile, duniyabi jinícoré sámne diyóre soli de óile, aññí edde onor iman ziyán asé yían durbol boinné de yían buzá no zar né ya? Etolla sahabaye keram ókkolor ek nombor amol accíl de, ze amol diyóre fura duniyaré azad goríyore musolmanor hókumot solaiyé, endilla iman aññí edde onor bútore táki de óile fura duniyar kafer ól beggún onor théngor mazé aiyóre sójida dibo, subhanallah. Tóile sahabaye keram ókkolor ek nombor amol ki accíl de? Mozbut iman. Ki iman? Mozbut iman. Añárar fordar añçále maa boináin ókkolottu bicí fúnon dorkar. Eçé aiyóre manúicor nolej nosto ói giyói, zamai bekuf mikká ói giyói, murubbi ba su haram mikká ói giyói. Age zibá mocuwara dito óibo, ehón ar mocuwara di no fare. Ibáttu decór zaga zominor fikir, decór riyasotgiri, siyasotgirir fikir, decór mastorgiri, endilla ruwasigirigirir fikir ziyán accíl yíane manúic íbar nolej ziyán asé yían nosto gorí, sokór zurbong, sokór zuti, matár sul, dari, mus beggún sáda boni giyói. Íbattú ehón honó ekkán foramorco sailé, íba age dhoóñr gorí uggúa niccác féla, hái re afsús. Ki hoiyúm, añára tó age bicí maincóre mocuwara di, ehón ar kissú no dekír, kissú no buzír ar. Íbar nolej ziyán asé yían nosto ói giyói. Dec hárai beggún fikirman boni giyói. Tái bóli ki, one maa, onor murubbir hotár baire, onor óuror hotár baire, onor bafor hotár, zamair hotár baire, one kodom diyóre musolmanor iman nosto goittó saádde, ítarar fúañre zai, eçe hánar feket loi, tarár fúañre sáñti di, taráre barbar zai, eçe honó honó somoi forda beforda, honó honó somoi onor dizain dhok, onor hotábarta, onor suala sali, omuslim ókkolor kalsar gorí, omuslim ókkolor fúañre mili, onor lokkó lokkó kuthi kuthi gunottún aró bicí dami iman, one ki iman yían nosto gorí faribá honódin? Ei iman eçé aike nosto gorá foré. Yían one zominot tákite zodi sári dita, somosto kafer ókkol beggúne onoráre cúdu tarár fúañre noó, tarár bútore córnottú bicí bicí dami, dami dami zaga diyóre tuáñra somosto musolman ókkol beggúnore zaga dito. Ekmatro beggúnottú dec hára óibo zodi kiyólla ze imanor moto doulot yían no háraibó de yían tará buzít faijjé. Itará beiman óito no, musolmanor iman cíza hárái diyar moto. Ei iman di kafer hottá goríbo, kafer ókkolor loi lorái goríbo yían buzí musolman ókkolore dec tek goráiye, dec bair goráiye, dec háraiyé. E iman, ze iman kolbor bútore rakí, doriyat sári no do, aicte sári no do, farai bade sári no do, eçe táite sári no do, abar eçe háite, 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 háite ká, 10 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 8 bosór far no óite, bohú maiyafuain ókkol, íba no zane de íbar iman nán giyé, nauzubillah min zalik. Maiyafua no zane de, zuan maiyafua. Íbar iman nán keéngorí giyé de no zane. Óde iman zaito bóli añí nomás fora bad no ditam né? Nomás fora thík asé. Nomás ó forer, zamair hédmot ó gorer, beggún thík asé. Kintu omuslim ókkolor kalsar ó thík asé. Ehón íbar iman hotóttuku asé Allaye zane. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hom thiañ diyóre, thiañr lalosot foriyóre, cúndoror lalosot foriyóre, duniyabi lalosot foriyóre maa, onor dami ekkán iman yíanoré one bekar no banaiba. Sahabaye keram ókkolor ek nombor amolor nam óilde mozbut iman. Ki iman ze? Añára beggúne sahabaye keram ókkolor amolor moto mozbut iman banai faijjum né de incállah? Faijjum incállah. Dahá zaibo mozbut iman keéngorí bone de. Allaye muazzinor maiddom diyóre awaz diya bar, Allahu Akbar. Ar one Allahu Akbaror awaz fúni onottú honó his nái. Duan ó bondó no goró, duanottú deikkón, na sañzattú deikkón. Tóile onoré one nize buzí loiban de, añár iman sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman nái. Zar harone añár cánti eçé nái. Kobor kurédde eçé mazé mazé uwá. Hodúnottú to kobor kuriyóre, kobor kiniyóre diya foré. Ar hodúne kobor dedde eçé uggúa kobor mazé sairgúa fañssúa manúic lac fa za. Sairgúa manúicor tinnúa manúicor añçi fa za. Cántir sáñte dibar torika nái. Onor cánti eçé dó nái, eçé dó nái de nái, koborot ó nái. Kobor age zettór mone hoó ettór di fárot gorí dito. Baffor tinzon lamiyóre maar lac lamaitó. Ehón eçé lamai de íbaré ar donottú hosto gorí tulí luwa foré. Íba ekká uñíto no farer. Emmikká óiyore maaré koborot di no farer, zaga sóñço de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin bái boinain ól, aste aste tong bointe bointe, tonggodosto bointe bointe, zaga sóço bointe bointe, koborstanor modde lac didde, lac dibolla foijjonto thík moto zaga fa no zar. Ó duniyar musolman ól, cúdu Ruáingga musolman no, bideci manúic ól, Bangali muslim ól, Dhahattún, Cottogramottún, Kumillattún, Rajcáhittún, bibinno zagattún zodi manúic ól Abiccor mazé zodi aññí donor ze koborostan asé, ó duniyar musolman ól, Baluhali Bolkalar filor fore ze koborostan asé, Moragastola zaibar age ze koborostan asé, Dandattún rastar fosim saide, ek koborstanor mikká sai sai ek musolman lomba dariwala alem tiyai tiyaire garir tiya garai sokor faní felai felai hañder. Ó duniyar musolman ól, ibar hañsottu zeéñtte fusár goijjé sáñti óle, ó Allar banda, Hozorot Usman Goni ana koboror dhákottún añçi zaibi, cób mazé hañte hañte sokor faní, emon bábe sokor faní bái zaitoi, dari mubarok foijjonto buri zaitoi. One ki harone hañto laiggó, añáráre ekká buzai do. Noha gari tiya garaire, sokol sáñti ól beggúnore tiya garai hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic moredde dahá zar, háikka hañdor loiyóre koborostan foijjonto lizadde dahá za, kintu Arkanor musolman ókkolore ze koborstanor mazé kobor dibolla kobor thík goijjé, añár nizor soke sai sailam, eçe en ekkán hono zaga nai, ze zagagan notun gorí kuriyóre lac dibar moto zaga nai. Aññí sinta gorídde, añárar elakar koborostan eto boro koborostan, aij foijjonto e koborstanor mazé duwa honodin manúic gara no fore. Aijja zarattún bari nai, gór nai, tor nai, tararó ek somoi boro boro koborostan accíl, ze koborostan dibar somot honodin duwa koboror uore uggwá koboror kobor diya no fore. Aijja musolman, Arkanor musolman ókkolor koborostan thík goijjé de, koborstanor mikká saiyóre añár dil báñgiyóre faní aiyér, sokottún faní zoredde, eçe to dibar moto hono zaga nai. Tong, beggún tong ói giyé. Beggún tong ói zargói de, eçe te lañçibolla zaga no fadde, uggwá kobor, tinnwá sairgwá mora lac fadde, añçi fadde, inore said gorí kobor de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, aññí donore ze iman diye, iman yián beci boro doulot. Sahabaye keram ókkolor moto zodi kamel imandar boni faridde óile, mozbut imanwala boni faridde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor cami zodi onore onumoti dedde óileyo, tarforeyo ze zagat zaile imanor hóti óibo, e zaga yiánottún onottún onor jan zargói de óileyo onottún basi táka foribo. Zamai zodi zalem ó, kafer gore de endilla hás goríbolla hoilé, córiyotor faisala onuzai, one no zaiyóre zaga yiánot mari félaile mori zaiba goi, toóu one kafer ó de endilla hásor mazé théng no diba. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allar naformani ó de endilla zagar mazé onor etaat gorónnan ki nai? Jaiz nai. Zamai eén amol goittó hoó, ze amolor harone iman neeli zaiboi. One maiyafuattún foroz amol yián no gorónnan. Magi magi háiba. Somazor mazé fokir magi há de endilla magi magi háiba. Toóu tuáñr imanoré Allah taala mozbut banaiyóre kiyamotor maçor din ói camire sok dahá zalem ókkolor hátarot tíya gorai tuáñre Allah taala bibi Asiyar moto ziba lokkó lokkó nirzaton zulum sóiyoré musolmanor bolubala daháiye Allah taala endilla maiyafuaindor hóre hácor goríbo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, hono hono somoi góror bútore maiyafuain ókkolor hásolot amol endilla dahá za. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor awaz dekíle, onor hotábattar mikká saile, onor befordogir mikká saile, manúic buzít fare de, hono meheman zodi onor góror dhákottún añçi za, ó Allah, eén ekkán eriyar mazé añáráre sofor goríbolla deháiyo, ze rastar moddé ki musolman, ar naki Hindu, naki omuslim, naki prozati, yián buzíbar hono sinno nai. Forda ziyán hoódde, eçe zodi bútore lait zolaiya táke de óile, forda ziyán asé yián zodi ek dháikka ódde óile, yiánottú rasta, yiánottú manúic añçedde óile, kintu zabiccór mazé no saibó de, ítar nam óilde kafuruc, ítar nam orot. Forda zodi kúla dhák, Bútore lait ó zoler. Maiyafua uggúa boói táikke éçe. Rasta yó asé. Kintu háñçi zaibar cómot de sok no za hoódde yá, sok no za hoódde íte óile bos cóitan, íte bos cóitan. Feresta niki añára? Sok no zaito feresta. Eén cúndor goríyoré añárar maa boináin ókkole bibínno zagat dahá za, añára háñçile dekí. Ratiya lait ó dóra diyé góror bútore, murar uore boói táikke, siyaror uore boói táikke, ó maa, tuáñr akól ki di nosto ói giyé, ki diyoré nosto ói giyé, dóngco ói giyé ói. Rastattú háñçi zadde manúic íbar sok zodi tuáñr mikká zadde óile, ítattú cúndor laiggé de óile, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Zibálla bóli saá giyé, zibáye saáiye, dunúzonor mikká laánot goríban hoódde Allah taala, nauzubillah. Cúdu saáiye de íbar mikká noó. Zalla bóli saá giyé, ze befordogir harone zalla bóli saá giyé, íbar uore yó laánot, zibáye saáiye íbar uore yó laánot. Tóile e laánottán aiccé de ki maiyafuar harone náki morotfuar harone? Maiyafuar harone. Etollá zenar gunar mazé maiyafuar hosúr bicí táke. Morotfua zendilla háraf óibo, maiyafua zodi cúzuk gorí no de, mouka milai no de, ocómbob maiyafua íballá zena gorón nan. Ocómbob. Prai bisaror mazé zará mazi ól asé, héd mazi ól asé, bisarokor mazé prai bisar saáiyo, cúndor gorí Kuran hádisor cámne di saáile 80% foijjonto maiyafuar hosúr táke. Zodiyó maiyafua bicí komzur en hoó, maincé ikká sabai diyóre bisaror ikká goré de. 80% foijjonto maiyafuar hosúr táke. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze forda, fordar mikká takai, fordar mikká saiyóre, pitibir anasottún kanasottún soturdiker musolman foijjonto Arakanor Ruáingga musolmanor maa boináin ókkolóre biya cádi goríbolla tomonna zahér goijjé né náki nogoré? Bout Saudi ól biya gorí zibon haçadde nái. Musolmanor maiyafuaindór cúndoijja, musolmanor maiyafuaindór akhlak dekí fordanocin fura biccór mazé séra accíl ek cómoi, séra, séra. Endilla torika pitibir honó zagat nái. Zuan ónor fore bair kúla zaire fonná no fore. Góror mazé za accíl taá diyóre elóm hásil goríyore ór górot giyé de. E torika pitibir honó anase kanase nái. Ekmatro Arkanor Ruáingga musolman ókkolottu accíl. Iín dekí sára pitibir boro boro nekkar, alem, mufti, muháddisine keram ókkol, mastor, daktor ókkol Arkanor Ruáingga musolmanor maa boináin ókkolóre biya goríbolla ek cómoi prostut ói. Fore abar sorkaror fokkóttu zette dik nirdecona aiccé, tohón fissá giyé. Tóile e forda iín ehóno baki rakó. Fordar hoor ziyán asé, bandar duare fordar hoor yían sob cómoi lagai raikkó, faille dorza bañdí raikkó. Rastattún áñçer diba, tuáñr bacca no, tuáñr zamai no, tuáñr ki hoó de bái no, tuáñr dudu bái no. Rastattún áñçer dim beggún begana manúic. Zedún áñçer ídunó nozor der. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, kiyamotor dinor zodi onottún dhor táke de óile, ze dinor mazé onor matár sul ekkán ekkán beggún ári felaibó, ze din onor sinar mazé gustó no rakíbo, borki gola di diyóre gustó thandi thandi loi felaibó, onor uñçor gustó zun asé ín borki gola di di thandi thandi loi felaibó. Ó ma, yíanor zodi onottún dhor táke de óile, one honódin forfuruc fuainde deké fán fordare kúla rakíyore, góror bútore lait zolai diyóre, batti zolai diyóre, siyarot boi boiyóre, gúmot mazé, saçar mazé, bisánar mazé, honódin one maye cúndoijja dahái no faribá. One mattún hís táka foribó. Aññí ze zagat mazé neittí, ze zagat boiccí, ze zagat aram gorír, yían honó rastar hañsar duar ola zaga né. Eçé honó batáce zodi forda uldhar de óile, algar de óile, honó aññí maaré neça dahá zaibó né, honó aññí maar matár mazé matár hossá dahá zaibó né, honó aññí maar maye de dud didde sínar butham kúla dahá zaibó né. Hár uggúa maiyafuattú e ziníccán dekón nan ebong zamai ókkolottún iínor torgib don nan wajib. Kintu ehón prai 100 góror mazé 95 gán gór, 95 gán gór kemfor goltiye goltiye, íba fottí din fottí din kintu manúic íba áñçaite áñçaite íba hálato bái, moto bái, cúddor bái, afon bái, zeçato bái, enna noki? Beggín góror manúic dua, adi namina áñçadde, íbar hotá fúinte fúinte, ítar góror dhahár manúic dua, egana noó. Ítar góror dhahár manúic de tolla, fottí din zaite zaite, íbattú endilla ki ói giyé de, alcíya sára ói giyé, atáicca sára ói giyé. Fottí din zadde ítiri, fottí din dekédde ítiri, fottí din añár mat fúnedde ítiri, endilla ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e somosto iín beggúnor harone onor imanor mazé dakka dibo, imanore komzur banaibo, imanore durbol banaibo. Etolla Allama Ibnul Qayyim al Jauziya rahmatullahi taala alaihi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor sahabaye keram ókkolor amol zodi añí edde onor bútore aníbolla mone hoódde óile, ek nombor amol óilde sahabaye keram ókkolor iman mozbut accíl, añí edde onor iman ziyán asé yíanore mozbut bana foribó, alhamdulillah. Kile bana foribó de mozbut? Hassán amol di, monot táibo to ze. Erfore dui nombor amol, sahaba wala amol. Sahabaye keram ókkolor dui nombor amol. Sahabaye keram ókkolottún bóle bicí elóm accíl, sóhi elóm accíl. Ki elóm accíl? Bicí elóm accíl, sóhi elóm accíl. Bicí elóm foribólla, sóhi elóm foribólla mosjid modrasare muhábbot gorá foribó náki noforibó? Moktob nurani hána, hefzohánare muhábbot gorá foribó náki noforibó? Zodi bicí elóm ar sóhi elóm zodi faibolla saidde óile, sahabaye keram ókkolor moto sóhi elóm, bicí elóm ola bointo saidde óile, añárar fuaindáre ebteda óite loiyóre, sóço óite loiyóre, añárar fuaindáre iskul daháibar age modrasa dahá foribó. Iskulore inkar gorídde no, iskuló lagibo, kintu zorurot zeddúr lage eddúr foriman. Ekkán farar mazé sairgwá fañswá mastor óile zotesto. Ek góror mazé ezzon óile zotesto. Fañs zonottún ezzon Barmis foraile, ar sair zon modrasat foraile, sahabaye keram ókkolor moto bicí elóm ola, sóhi elóm ola banaiba. Tahón gór yíanor mazé Allah taalar rohomotor feresta nazil goribo, alhamdulillah. Etolla dui nombor amol, sahabaye keram ókkolor amol, bicí elóm ola accíl, ar sóhi elóm ola accíl. Bicí elóm no tákedde óile amolor mazé komti óibo. Elóm bicí asé kintu abar sóhi no tákedde óile, elóm sóhi elóm no ódde óile, tohón íba gumráhir rastat zaibo. Bicí elóm no tákedde óile amolor mazé gátti aibó. Abar bicí elóm tákile, sóhi elóm no tákedde óile, manúic íba gumráhir rastat zaibo. Buzái no fari bálla ze? Bicí elóm no tákedde óile, amolor mazé ki aibó? Gátti aibó. Onor bútore zodi fójoror nomazor dui rakát ze foroz foriban, e dui rakát forozor zodi onottún zodi masail elóm ziín asé zana no tákedde óile, onor amolor mazé gátti óibo náki no óibo? Onottú uzur mosala, masail elóm no zanonde óile, uzur mazé, uzur moto eto boro ekkán ebadotor mazé gátti óibo náki no óibo? Etolla elóm zodi no tákedde óile, elóm bicí no tákedde óile, manúic íbar amolor mazé gátti óibo. Ar elóm bicí tákileyo, íbar bútore sóhi elóm no tákedde óile, manúic íba gumráhir rastat zaibo. Bohút bála bála manúic, bohút boro boro elómdar ól, farar mazé óliye goliye duñredde fol boni giyói, fara fara modhúñc boni giyói, demak háraf boni giyói de asé né náki nái? Elóm bicí accíl, kintu íbar elóm iínore sóhi elóm no bana de etolla, sóhi torikare estemal no gore de etolla, manúic íba somazor modde sobsaite nikristo bonda boni giyói né náki no bone? Bohút alem ól, bála elóm, modrasar mazé íbar moto tokrar goráite to honikka no accíl. Ustate mukóttun niyalaibar age házira dit faitto. Kintu ehón dehá zar de ki gustor duanor fisóttu háli zaga ekkán asé de, eçe tas kélar de. Hoóror duanor fisóttu thong ekkán bañdí raikké de, yían mazé 16 guthi kélar de, mar 100, 1800, 300 mar de. Kintu íba ki sáb? Moloi sáb. Íba ki sáb? Mastor sáb. Íba ki sáb? Daktor sáb. En elóm accíl, bicí elóm accíl, kintu elómore sóhi torikare estemal no gorónor harone Allah banda íbar aste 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 amol iín gumráhir rastar mikká félai der, nauzubillah. Etolla sahabaye keram ókkolottún bicí elóm accíl, kasrote elóm ar tashíh elóm, sóhi elóm, elómore sóhi zagar mazé estemal goittó, bicí elómdar accíl ar sóhi elóm accíl. Ó musolmanor maa boináin ól, onor feçor mazé ze bacca asé, ze baccare 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore raikkó, honodin one dan dhaikka óire gúm zaito só de bála gorí gúm zai no faro, ban dhaikka bála gorí gúm zai no faro. Onottún mone hoó de tún tiyai táki no faro, mone hoó de tún boi táki no faro. Ó fordanocin maa boináin ól, onor fuain feçor mazé raká halotor mazé, onottún mone hoó de endilla gorí óre feçor mazé bála hána di no faro. Ó baf, onor fua íba zetodin foijjonto biyar laikka no óiyo, totodin foijjonto sekende sekende fuar monot gorí gorí óre hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, matár cúndoijja, cehérar cúndoijja, hoóror cúndoijja, cómosto cúndoijja beggúnore dafon goríyoré, ze fuain dólla bóliyoré cómazor mazé beizzoti boinníla, lansito óila, ofoman óila, ze fuain dóre boro banaito zai, izzot wala banaito zai, nizor doulotor cúndoijja beggún bad de felaila. E fuain zodi elóm wala no bonedde óile, e fuain zodi sóhi elóm wala no bonedde óile, bicí elóm wala no bonedde óile, íbar amolor mazé gáitti aiyédde óile, gumrar mikká zadde óile, kiyamotor maçor din e gumrahir hissár mazé maa bafottú no fora foribó, nauzubillah. Uggúa fua ónor for óite loi, íte jonnotot keéngorí golibó, yíanor fodokkef maa bafottú duniyar zominot táite nesab banai féla foribó. Añár fuar cómporke zon Allaye ki no goré fán, añáre sual no goré fán. Yíanor fodokkef, yíanor bebostafona maa de bafottú lowa foribó. Yá biyai dilam, zekké zaibo zokgói. Kiristan bonile bonokgói, Yuhudi bonile bonokgói, añí honó boitte hosco bicco gorí kiyaiyóre maye biyai diyé, bafe honó boitte hosco bicco gorí kilaiyóre uggúa biya gorai diyé. Bas, añára mone gorí de añárar daitto fúrai giyé, zimmadari fúrai giyé. Allaye fua íbar nabaligir protom din óite loiyóre balegor foila din foijjonto Allaye fottíkkan sekende sekendor hisab Allaye maa de bafottú loi. Ekká gorí sinta no lage né onottún? Onor fua ze Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkolor torika loiyóre zibon salar, onottún ek fúça sokor faní no zore honodin. Ó Allah, e fuar harone honó attú jahannamot za foribó né? Etolla onor fuain dóre sóhi elóm foraiba, bicí elóm foraiba. Addainna elóm odde óile, addainna hafez odde óile dari sári felaibó. Ki sári felaibó? Addainna hafez odde óile dari sári fela. Addainna hafez odde óile kurtai addainna ói zagói. Addainna hafez odde óile Romzan sára ar honódin gaar mazé kurta no lagibó. Sob somoi fikir tákibo de, keéngorí bikacor duan diyum, keéngorí farmesi diyum, keéngorí kúndar duan diyum, hé, keéngorí raifanor duan diyum, keéngorí faikari mal haçaiyum, keéngorí Rengun Aikkaf, Town Mondu, ki hoó de, Boli Bazar, keéngorí añí Thailand loiyóre, Malaysia loiyóre, Dhaka loiyóre, Singapore loiyóre, keéngorí bebsa gorí faijjum, cúdu fikir tákibo de yían addainna odde óile. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, sahabaye keram ókkolor dui nombor amol, bicí elóm, kosrote elóm, bicí elóm accíl ar sóhi elóm accíl, subhanallah. Añárar fuain dóre bicí elómdar ar sóhi elómdar banai faijjum né de, incállah? Huzur, keén bicí elómdar huzur, yá fuaye hoódde, añctho jamat foredde, etó dile bóle biya gorai dibolla, biya eçe gorai di di, bufanna foredde. Zaite, zaite, zaite no jamat foijjonto giyé, 10 jamat, 11 jamat foijjonto giyé, ar faijja thiya than dilé yó doura hádis sán forai no fare, fua duwa ói giyé. Etodin hoilde zeikká zabi za, hána fina di za. Ye fuain suain ze giyói, aba, zeikká zabi za, añáre yó kessú di za. Añáre yó kessú di za, eggúa hotá aba, añáre yó kessú di za. Ehón foijjum hoité, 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 añctho jamatóttu 11 jamat foijjonto giyé. Ar ek jamat íba honó cúzuke foribar cúzuk noór. Asóle ek jamat óti loiyóre 10 jamat foijjonto hár ekkán jamator borkot beggún Allah doura hádisor bútore gorai diyé, subhanallah. Foitte foitte no jamat, 11 jamat foijjonto foijjé, doura hádis no fore. Íte elómor moza yó no buzé, elóm hár hoó yían ó no zane, elómor misti yó no buzé, elómor borkot ó no faite. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sáhaba ekram ókkolor dui nombor amol, aññí edde onor fuain dóre, aññí edde onor fuain dóre bicí elómdar banaiyum, bicí elóm foraiyum, sóhi elóm foraiyum. Abar moloi sáb ki hoó de, no jamaitta, añctho jamaitta, 11 jamaitta moloi ól táke dóri guccá no óiyo. Hodún hodún dui jamat fori fori yó, 12 jamat fori dibe, tinár bála gorí hádis boyan gorí de asé abar. Tin jamat fori, sair jamat fori, 11 jamat foijjé moloi no diri. Moloi sáb uwáttin aró bála dindar forhézgar gorí solodde éilla asé né náki nái? Cóto dui zoníri, étolla ítara hotá no hoóidde. Tin nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sáhaba ekram ókkolor amol aññí edde onor zibonor bútore aññí edde óile, kafer ókkol zendilla sáhaba ekram ókkolor muhtaj óiyore zibon haçaiyé, Kaaba góror sabi foijjonto Allar nobir hañsé aiyóre zoma der. Zibáttun sabi hári loi íbar hañsé aiyóre sabi zoma der. Zibáre dekíyore dec sáraye, íbare dekíyore abar decór bútore zaga der, mere muhtaram dustó buzurgó. Yá yó sáhaba ókkole amol aññí dónor bútore aní faridde óile, Allah pak Robbul Alamin pitibir kafer ókkol beggúnore musolmanor muhtaj banai dibo, alhamdulillah. Tin nombor amol, sáhabaye keram ókkolottún accíl de bóle ki amol hoit faro né? Elóm zendilla accíl, elóm zedún accíl, yáttin aró bicí bóle amol accíl, subhanallah. Elómottún aró ki accíl? Kasrate amol. Uba óilde kasrate elóm, bicí elóm accíl. Ar ibár mazé elóm zeddúr accíl, yáttin aró amol ki accíl? Bicí accíl. Yárattún elóm bicí. Uggúa tobligi sáñti yó bout kissú zane. Zainte, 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 hodún mahallar mazé, hodún elakar mazé, moulovi, moulovi dó no gone. Fottí elakar hotá no hoiddír, kissú kissú elakat eén hostot asé de, imam sáb zodi aró fonná ekká hom foijjé de óile, thending thending no de de óile, tobligir kessú no buzé de óile, sillai no de de óile, honó sunnotor thending no boiyé de óile, e elakar imam óle laçon gura bangura de imam óle unore, e elakar tobligi ólaye. Tobligi imam sáb zodi, tobligi murubbi ekká sanga mikká, mozbut mikká, alem gañça mikká diriya. Bout kissú cíki félaiye. E moulovi sáb notun mikká raikké de íba to bicí zano ya no, honó baze théli dhuliyóre guccír maincé théliyóre ki banai dibo, imam sáb banai dibo bóle. Aitto no de de íbare fiñárar sang dóijje man dór de, fiñárar sangore ke hoó de mori giyé de sóço jinisore fiñára hé dille zendilla loitto no de. Foran wala jinisore foijjonto fiñára ezzak dóille íba lori no fare. Siñara miñara ziañta siñara fali foijjonto fiñárai mari féla. Siñarai faile, siñarai faile manúcor rokto, rokto to no há, manúcore dhaktoror hañsé foóñsa faille. Ar endilla siñarar foijjonto fiñarai faile ek monto fállaba. Yá, hodún hodún elakar mazé tobligi sáñti cíkite cíkite bout kissú cíki félaiye. Alem ókkol ar hári no fare hodún zagar mazé. Kiyá íbar hañsé ki zana asé de tolla? Córiyotor elóm zana ói giyé de tolla. Masail elóm, fazail elóm zainte, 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 Moulana sábttún ar bout kissú buzí giyói. Ehón Moulana sábttú íbare buzá foittó zagar mazé Moulana sábore íbaye buzar. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin, hono hono somazor modde elómdar beci asé, ar zanoiya beci asé. Kintu zanonottún aró mana hom de tolla, manúcor samne aiyé donottún bejjit ówa fore. E hotálla aijja óite loiyóre elóm zeddúr asé, eddúrottún aró aiyé donottún amol ziyán asé, yíanoré barai diya foribó. Tohón zedún elóm sára manúic ól asé, zedún alem noó, awam hoó, ín beggúnoré Allah taala tuáñr muhtaj banai dibó. Tuáñr muhtaj banai dibó. Tuñí amol gorí só. Amolor homti ódde tuáñttú ocánti uça foredde. Abar saiyó zani fúni tobligi wala, tobligor modde bohút kissú cíkke, hono hono somoi endilla alem ólor kissú ehanotor nozore kissú hotábattára hoó za, kintu basi tákiba, yíanor harone onor tin silla no, sal tákile yó salore Allah muhúrtor bútore dóngco gorí dibo. Zani fúniyóre hono alemor man sóñço goríbolla, izzot sóñço goríbolla, honodin alem ólor endilla kút no dóriba, íbare beizzoti goríbar niyote. Onottú zodi íbar talim dito mone hoór, íbar honekkán amol búl dahá zar, dhak diban, nasta hábaiban, górot fan hábaiban, misti hábaiban, huzur hattú keén cíkibolla mone hoór. Añár yían sóhi náki onor yían ekkán sóhi só. Muhábbotor sáñte hoódde óile, aleme muhábbotor sáñte jinis yían loibó náki noloibó? Tarfore nolodde óile bodda bodda alem ólor hañsé hoiban, "Huzur, aññí to tobligi sáñti ehón hono moulovi sábore dhoóñr gorí hotá hoi no fari, betailla ói zagói buli hoór, Allar waste jinis yían ekká hoine náki no, ekká soón na one." Rasta asé né náki nái? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin, aññí donottún sába wala zindigi salaibolla mone hoódde óile, elómottún aró kolobor bútore matá óite loiyóre théng foijjonto amol ziyán asé yían beci ówa foribó. Sáhabaye keram ókkolottún elómottún aró bóle amol beci accíl, subhanallah. Faijjum né incállah? Uzur fore sówan. Fañssán na no? Uzur fore sówan. Sairgán ek nombor ki? Duno hátor sugirá foijjonto dúi felon. Keén hon? Há? Ek nombor ki? Ek nombor muk dúan, muk dúan, hodún hon no fadde, behojar hola dhoor adde. Ek nombor ki? Muk dúan, muk keéngorí dúa zano to? Kintu matár sulor, kualor mazé sul asé, sulor guijjá óite loi, eibábe loi, han saba borabor, eçé dari zodi ki ódde óile, fatala fatala ódde óile, eçé engorí faní foóñsa foriya. Ar bicí dhañço ódde óile, ebba hala ói giyé de óile, ette one bútore faní no foóñsaileyó, ottú foóñsaileyó. Bútore faní no foóñsileyó, hala óile bútore faní no foóñsit fare. Mani eén hala, eén dhañço, hala noó, dhañço, dhañço. Eén dhañço, ze dhañço ir harone bútoror kisto dahá no zar, gusto hoón na. Bútore ki dahá no zar? Eçé samça, samça hoilé hoó, gusto hoilé hoó, iín ki no zar, dahá no zar. Endilla ódde óile eçé bútore eçé hoctho gorí ki foóñsa foitto no? Faní foóñsa foitto no. Ar no hoi fatala mikká ódde óile ki foóñsa foribó? Faní foóñsa foribó. Tarfore tohón onor muk dúa ki óibo? Sóhi. Erfore 2 nombor ki de? Hát dúi felon. Ki sóho? Kinkini sóho. Kinkini borabor né kinkini sóho? Kinkini sóho dúi felaiban de. 3 nombor ki gorón? Matare mosá gorón. Ki gorón? Matare mosá gorón. Sair bák gorí ek bák mosá hoódde no né? Ar añárar mozahab, Hamboli mozahabor mosala ziyán asé, yíanoré loiyóre amol goré, yíanottún. Fura matá ki gorón? Mosá gorón. Fura matá ki gorón? Mosá gorón. Yá hoón giyé? Arekkán ki ze? Théngor surgirá borabor náki théngor surgirá sóho? Sóho dúi felaiban de. E sairgán de onor bútore amol asé, fóros asé. E sairgán fóros zodi one onor ozur mazé one zodi adai goittó soón de óile, ér bútore ozur somosto sunnot ziín asé, ín beggún aái zaibo, incállah. Bála gorí ozu goittó soón de óile, ér bútore zodi one bála gorí óre mukkán dúito soón de óile, mukóre dholi dholi óre tin bar dúan sunnot aái giyé náki no aiyé? Ér bútore nakor mazé faní don sunnot aái giyé náki no aiyé? Kolkola gorón aái giyé náki no aiyé? Miswak gorón aái giyé náki no aiyé? Beggún sunnot ér bútore lukai asé. Tóile elóm cíkka de ek bab, ér bútore amol aizar goi de hoó ek bab. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor bútore zeddúr elóm asé, elómottún aró amoloré bicí banaibár cesta goríba. Tohón sáhabaye keram ókkolor imanor sáte aññí edde onor iman mili zaibó. Hoón ki diya? Ek nombor, sáhabaye keram ókkolor fañssán amolor hotá hoóidde. Ek nombor, bicí mozbut iman. Ki iman? Mozbut iman. Thiañ foicá diyum hoilé hone yad goríbo né honikka? 50 thiañ nik diyum hoilé honikka yad goríbo né? Ek nombor ki de? Mozbut. Dui nombor, bicí elóm, sóhi elóm. Tin nombor, elómottún aró amol bicí. Sair nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, duniyaittún aró ahératoré bóle sáhabaye keram ókkole bicí torojji dito. Kiyóttún aró? Duniyaittún aró ahératoré torojji dito. Añára duniyaré torojji di náki ahératoré torojji de? Namás forer din hoçiyólla táibo? Ahératólla táibo. Ar duan besir din, ín fúrai zaibo de no né? Faile fokot hono ki eçe duanottú ainte ainte fúrai zagói. Duanottú ainte ainte fúrai zagói. Hodúne goni no tore, thíke beiccé, kintu kec 27 aile foicá nái. Endilla bout duainna ókkole dúka hár né náki no hár? Thíke beiccé, kintu Allar borkot no tákonor harone kec kúli saádde dinor muzuri edde no. Bout ki beiccé, thiañ goinné, górot ainte ainte fotór mazé foti dite fúrai giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ínor nam óilde duniyai. فآثروا ما يبقى على ما يفنى. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ói jinícoré bicí torojji do. Ze jiníc boka tákibo, ze jiníc hótom ói zaiboi, yíanottún aró baki tákibo de jiníc, yíanoré bicí torojji do. E hotálla sáhabaye keram ókkolor sair nombor amol, duniyaittún aró ahératoré torojji dito. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Beggún dóngco ói zaiboi, fana ói zaiboi. Ekmatro Allaye baki tákibo. E Allar nezam onuzai Allaye kiyamotor din kayem gorónor fore jonnotiwala jonnot, jahannomiwala jahannomot, erfore ahérator din cúru óibo de, din yían bóle ar céc no óibo. Subhanallah. Din yíanor céc asé náki nái? Zomana yíanor céc asé náki nái? Háyat yíanor céc asé náki nái? Háyat yíanor céc asé. Kintu ahérator háyat yíanor ki nái? Céc nái. Toi ziyán foñsi zaiboi, ziyán nosto ói zaiboi, ziyán hótom ói zaiboi, yían arekka bad do na ebar. Ói eddin mojjumar din, ói eddin añí Allaye zodi añáre no maitto saádde óile, somosto batel beggún ettefak ettehad óile honodin marit faribo? Ar Allah zodi maitto saádde óile, somosto bedini ókkol, somosto manúic ókkol beggún ettefak ódde óile honodin no marait faribo? Etolla ei 60 bosór, 70 bosór háyat yíanor mazé añára lalosir mazé, foolor mazé, mojburor mazé no fori. Maiyafuaindor cúndoijja, maiyafuainde morotfuaindor cúndoijja, don doulotor cúndoijja, zaga zominor cúndoijja, doulotor muhábbot, iínot no fori, ahérator doulotor muhábbotot foriyéra. Tohón sáhaba wala zindigi óibo, alhamdulillah. Ho nombor giyé diya? Fañs nombor. Sáhabaye keram ókkole zuddór moidan ziyán asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua bála bála háiyore gúm zaito laiggó. Nizor nagi haça wotonor muhábbot kolbottún dúi felaiyó. Eçé kiyór zuddó? Bohú dol dekílam, bohú zuddó goijjé de dekílam, beggúne mair háiye. Eén hoiyóre dilor bútottún zuddór muhábbot foórai no felaiyó. Sáhabaye keram ókkol ze zagat giyé, zuddór moidan ziyán asé, kafer ókkolor sáñte mukabela gorón, zuddó gorón ziyán asé, yíanor bóle maiyafuaindor matár dupatta, maiyafuaindor matár matá hor zendilla zoruri banai loito, manúic ókkole gúm zaibolla bisánare zendilla zoruri mone goré, yáttun aró bicí zuddór moidanor mazé otol tákonnan zoruri mone goittó. Subhanallah. Ó duniyar musolman ókkol, hái faredde íba hánar mazé, ar gúm zai faredde íba gúm zar mazé, besa kina goredde íba besa kinar mazé, halali bebsa goredde íba halali bebsa, harami bebsa goredde íba harami bebsa, ek ekzon ek ek rong talor mazé foriyóre, zuddór moidanor mazé fottí uggúa musolmanottún ek kip táka fore de hotá gán forai felaiyó. Otoco sáhabaye keram ókkolor fañs nombor amol, e sáhabaye keram ókkole maiyafuainde matár matá horore zendilla dami mone goré, zibá háram maiyafua asé, alem dekédde óile najaiz torikale soledde maiyafua íba foijjonto matár matá hor yían taniyóre matát de ne náki no de? Tóile íba mone goijjé de matá hor yían bicí dami jinis. Ar zendilla elómdar, zendilla doktor, injiniyar, mastor, mufti, muhaddes óibok, zendilla elómdar, zendilla dawotgar óibok, gúm zon sára íbar dawotor honá haz aibó? Íba urgúma tákedde óile manúic ziyán táibo ar. Tóile bisána yían bicí zoruri manúicolla, gúm zonor ekkán aramiyotor bisána rakón yían bicí zoruri. Hóde yían zendilla zoruri mone gorér, matá hor zendilla zoruri mone gorér, endilla sáhabaye keram ókkole zuddór moidanore endilla zoruri buli mone goittó. Subhanallah. Yían añárar dilottún ekkebare dúi, hálas. Kiyó ziyólot hóde, kiyó haça hár, kiyó mara hár, kiyó e hár, obaz ín beggín dile gúm zobala gorí, bazarottún 40 tiar dóri kini kini aní, íze íze alu hoó. Mane dilottú ekkebare dúi félai. En noó, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Sóhi torikale zuddó ziyán asé, yían kiyamot foijjonto jari tákibo, subhanallah. Kiyamot foijjonto. Pitibir en hono cókticali nái ze musolmanor cóktire, musolmanor zuddá ólore, musolmanor torikare, musolmanor mujahid ókkolore domon gorí, nasto nabud gorí faribó de endilla pitibir zominor mazé hono kessú cókti nái. Allar nobir wada, mout foijjonto, kiyamot foijjonto jari tákibo. Ér bútore ekkán amol ki ze? Jihad gora. E jihad gora forai felaita, honodin loi no dibo. Nizor nagi haça woton honodin no faiba. Aziya no óileyo 10 bosór giyói, aró 10 bosór, aró 10 bosór, 100 bosór zodi onorattún toiyari luwa fore, toó toiyari loiyóre zuddór moidanot mazé zotodin foijjonto loçái no goró, totodin foijjonto dec faibar honó suzuk nái. Fottí uggúa musolmanor maiyafua morotfuattún dilor mazé zuddór moidanor tomonna tákon sa, tákon sa. Ehón zali zo, fore zali zo. Amire mujahid dhak dedde óile tohón zo. Enfaradi zo, ijtimai zo. Toiyari lo, elóm di toiyari lo, toblig di toiyari lo, dua di toiyari lo, munazat di toiyari lo, ruza di toiyari lo, hábai toiyari lo, siyasot di toiyari lo, zattú zendilla asé endilla torika, sóhi torika loi toiyari lo tákon. Moidanor muhábbot rakón. Kafer ókkolor loi self defense mukabela, mukatala gorónor muhábbot dilor mazé rakón, yián bóle sahabaye keram ókkolor fañs nombor amol accíl, subhanallah. Tóile sahabaye keram ókkolor amolor moto aññí edde zibon banaibólla saidde óile, aññí edde onottún e fañssán amol fottí ekzonor zindigir mazé faa za foribó né náki no foribó? Fottí ekzonor zindigir mazé fañssán amol zodi faa giyé de óile, Allaye aññí edde onolla kafer ókkolore muttobiin banai dibo, kafer ókkolore matá zukai dibo añárar samne, subhanallah. Yá kissú kissú amol faa zadde. Honó torikale Allah honó dhátu fosóndo goijjé. Dec háraiyé, gór háraiyé, bari háraiyé, Allattú fosóndo laiggé, hijrot goijjé. والهجرة تهدم ما كان قبلها. Hijrotor wasitaye age goijjé de beggín guná maf gorí de buli hoór hádisor mazé. Hoito yiánor wasitaye Allah boro boro, boro boro, boro boro muslim dec ókkolore, musolman ókkolore gulami gorán náki no gorán? Gulami noó niki ze? Musolman ókkolor hédmot noó? Theng laron sára, át laron sára, Allaye tarár kolbore firai di musolman ókkolor hádem banai di. Ar zodi e fañssán sifot zodi kolbor bútore aní fari dile, ebba ham banai, Allaye ziyót ziyót mazé musolmanore kamiyabi gorí, musolman ókkolore mulukor, musolman ókkolore decór badcá bonibar Allah taala suzuk gorí dibo, incaallah. Allah añára beggúnore sahabaye keram ókkolore fañssán